cachado. 俺はここを離どこにとりあえずどこ俺をかばったりなエレン待てよミカサアルミンがもしエレンお前ってやばいつそのいろいろあったアルミンアルミアルミ僕が勝手に思い込んでただけだ自分は無力で走手まといだと必ず説得してみせる二人は極力抵抗の意志がないことを示してくれ止めれ彼は人類の敵ではありません私たちには知り得た情報の全てを開示する意志があります Esatto 敵でないというなら証拠を出せ証拠は必要ありません我々が彼をどう認識するかは問題ではないのです大勢の者が彼と巨人が戦う姿を見たはずです周囲の巨人が彼に群がっていく姿も巨人は彼を我々人類と同じ捕食対象として認識しましたこの事実だけは動きません迎撃態勢を取れ奴らの巧妙な罠に惑わされるな Treta 私はトーリー人類復興のためなら心臓を捧げると誓った兵士 bel motivato その信念に従った末に命が果てるのなら本望彼の持つ巨人の力と賛同する兵力が組み合わさればこの町の奪還も不可能ではありません人類の栄光を願いこれから死にゆく全てもの間に彼の戦術価値を解きます予算か相変わらず図体の割には小鹿のように繊細な男じゃピクシス司令 Pixis お前にはあの者の見事な敬礼が見えんのかわしはあの者らの話を聞いた方がいい気がするの戻ろうぜ次の作戦に備えねえと Ayuda al comandante Pixis a ver en los demás. Let's go. A ver qué hay cositas, a ver. Das. Ya tenemos que volver a luchar contra esos bestias. Coño. Débiles, sois débiles. Nada más, ¿no? Venga, vamos. Operación de reconquista de todos los colaboradores, los debilidades. Aquí nos conocía la bola, cuando tiraba la pelota ahí en la puerta para que no entraran más. Pero, entran más. Al final entran muchos más. Dele, dele, dele. Pixis.
極秘に研究してきた巨人化生態実験の成功者である。巨人と化した彼は全門付近にある例の大岩を持ち上げ、破壊された扉まで運び穴を塞ぐ。その間彼を他の巨人から守ることが諸君らの任務である。嘘だ、人間兵器なんて嘘に決まってる。ここで死ねってのか。俺は降りるぞ。反逆者ども、今この場で叩き切る。わしが命ずる。今この場から去る者の罪を免除する。巨人の恐怖に屈した者はここから去るがいい。そしてその巨人の恐ろしさを自分の親や兄弟、愛する者に味わわせたい者もここから去るがいい。それだけはダメだ。家族だけは。もしモールローゼが破られれば、もはや人類は生き延びられん。私もまだ怖いです。でも逃げるわけにはいきませんね。我々はこれより奥の壁で死んではならん。 Bueno, tampoco es para ponerse así, ¿eh? Yo no quiero morir. ここで死んでくれ。これより高速奪還作戦を開始する。僕たちは街中の巨人をエレンから遠ざける。壁際におびき寄せ、討Vamos. 伐するんだ。いやあ、行く。エレンと約束したんだ。ここで僕が死ぬわけにはいかない。 ¿No? Propio cuando encima comenzaba a disparar de planes, así sí me gusta. 壁際におびき寄せれば敵上固定砲で巨人を攻撃できる。攻撃による援護をうまく生かし作戦を進めよ。巨人が出現して以来、人類が巨人に勝ったことは一度もない。巨人が進んだ分だけ人類は交代を繰り返し領土を奪われ続けてきた。Bom. しかしこの作戦が成功した時、人類は初めて巨人から領土を奪い返すことに成功する。この時が人類が初めて巨人に勝利する瞬間であろう。それはこれまで人類が奪われてきたものに比べれば小さなものかもしれん。しかしその一歩は我々人類にとっての大きな進撃になる。救援要請だ。 Vente conmigo. 一緒に行かせて。 Exacto, vente. Vale. すみません。これで任務に戻れます。 Sí, yo vi que... 急いで前線に向かいましょう。これである程度巨人の数を減らせたから。ええ、あと頼んだよ。 ¿Cómo? Voy. あの演弾、何が起こっているんだ。 Voy a matar a estos de aquí. Y vamos. Vamos a bordear esto por aquí.
Missioni piuttosto infinite, però. 何やってんだ。まさか立体起動装置が故障してんのか。Antes no veo los tantos. 今助けるぞ。Es aquí, ¿no? あれ？ありがとうございます。ボン。No. なかなかやるじゃないか。Facilito. Me puedo chingar eso. Vale. Calma, Carlos. Escolta mucho. Y se choca con el árbol. Será bobo. Será bobo. ¿Cómo? Se mamó.
Vamos. Vamos. Vamos, vamos. Bertolto. Muerto. Súper folladísimo. Ay, no me dio redes. ¿A qué me está atacando? Habrá que defenderlo, ¿no? Vale, tengo que recargar el gas, que se me acaba. Vamos, vamos, vamos. Déjalo en paz. No veo, no veo. Está, ¿no? Qué bobo. Se nos queda solo. Vamos rapidito, que lo veo. Excéntrico.
Vale, pajarito. あれに今自分にできることをやるんだ。ボン。味方が行けば助かる命があるだろう。こちらの戦況はいかがですか。 Pues no veo nada. どうにかな。よし。ボン。Ah, ese no se muere. Aremi. ¡Corre! Ay. どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの。どうしてだってそんな決まってんだろ。俺がこの世に生まれたからだ。 Pues venga, arriba.